na nderwa muthaka uu woonire simba iu ya karatati, bakamwikia tua, na ndimwikie. One simba, tutige kuga simba ya karatati ni simba. Na ni uni ndonere simba ii. Thirikari ya Kiangu ikwo inya yo no yonere ni simba iria uma wene. Na batwira tumari ni simba inene mono. Nandi keja yokui, bura igaukirania nawe, amirathe. Riu yokui, iria onere kiratasi kiria ari. Ambira ndinge mbica, ndamwira na ni nkwigua ugu aria riri. Kwao bakuga thaa iria ndejire ndanenkanira cabi, nirio yacenjirie yatuika kiratati. Bore bakuga nio. Indi gacimba kari atia simba iji tikugaragara. Mene ba kuringa ujuzi bwao, nio bagirie kuthiuruka, bathiuruka, bathiuruka. Askari umwe ejira ugwa mami na kiu na mucinga juju pweni. Uge no mukabirite. Atonyire mucinga, ugwa garagaria mucinga. Amba gukuthuka. Acoka o kairi. At long last, nio betirie cabi. Batonye kathikisani au. Batonye bategere be bona ti simba, bona kiratasi. Ibwega nontu bwa kuriunga kiri channel iji, ngakugwata ugeni o kairi, na ibwega nontu bwa support yeku. Ja kawithire, uju ni Irene Karamuta Masaki. Nimbititie irima na kuringa ithioro bibingi mwanka ngakinya nja kwa mwekuru wa Mugambi, Kiangwa, Igoji West, South Imenti, kaunti ya Meru. Naria kwonekanite simba ya guchora na iramakia akari bunene na nkuruki kuthiurunka mitandaone iria yatumire rwang'i rwa KWS rukinya nja iji. Nkinyite aja kenda twigua bungwa uria gwakari kuuma kiri ene nja, na mono uria wonere simba iji, uria aigirue ria mbere. Tukiambiria, ndenda twambirie na my brother aja. Twire riitwa riaku kenda twambiria. Ii, mariitwa mbitagwa Franklin Murimi. Ii, na ni uni ndonere simba ii mbijite, ndaumite mucii jungi jwi Ritia au, mbijite kunorera giti kiakwa noraira. Ndejire, riria ndejite ndiukinya, mbitite ukinya aria noraira giciu, ntemi yakwa ni yabirira noraira nayo giciu. Ni anoraira giciu. Oh, aja nkinyite. Ii. Nandi ntemi ikuga ngikwama mawene ndonere mutu jwa simba. Na ndiujwona ndona ya simba iri au, nindaombere kumatuka kidogo. Nyeta ntamatukire nyinyi ndamatukire. Ndeta ndaumira njirene ingi igaitia au, ndona mukuru wa mbere, ndamwita ndamwira, "Jeju mbonere bu ndona." Na mukuru we kwija, ni inya we nakwamirire, ona ni simba iri au mawene. Nitwajukirie njukumu ingi, nandi yo kucwa antu bangi. Nandi twabera bonthe beje batwonere ketha kanyuma jonthe jatikwona bwega. Kinya uria wejire o bathatu, nobu wonere ona ni simba iri au mawene. Ii. Alafu nandi kumira uu, iyo bwetire antu babaingi kenda gwija gwita KWS, kana ni ata gwetire mwanka bukinyira KWS? Kumira uu nandi twita mukuru o bathatu uria twetire mwene nja, nandi muthaka uki nejire kuja nuari o bana. Na muthaka uki kwija inya we akwamirire ekuraja nontu nakira kuja ukui, na inya we akwamira nonere isimba iri au. Na inya we kwona isimba iri au najukire inya njukumu egwita antu bawe, inya we abera beje bamutegere. Bora antu beja, nobu beja bakona isimba iri au, bakitana kobongwa kobongwa. Na bewitana bamwe ibajukirie njukumu ya kuringira KWS, bamwe bajukirie njukumu ingi ya kuringira thirikari ya Kiangwa. Inya thirikari ya Kiangwa ikwo inya yo no yonere ni simba iri au mawene. Na batwira tumari ni simba inene mono. Na itwaumarire, kinya etha bamwe bataumarire piu, baumara bagacoka kuja gutegera. Bwakara na riu bukumara? Riu twikaiti nyumba ira iri aro kwona. Ii, nontu tutaumire cio kuja ukui mawene, nontu itukira simba. Nandi bukwakarire. Uguo tukwirio, mwisho arungamaira naro? Mwisho arungamaira naro kwona. Nyumba iu ayene iu. Ii, no muntu ategera ari au. Ii. Ugwe keri ntuku ya mbere njeji kana? Tika yari ntuku ya mbere, indi gintu, mantu bigekarika, kana gintu kiu kigikuuma wene, ntamenya. Nandi riria ndejire, irio ndethirwe ni gintu auma wene, na mantu jau jokarika, na jokarika, twejire kwija kwirwa. Nandi, riu uu ejite nakio, ejire kuri utuku na aika, na ejite kii na miti ekwanda, na ewika utuku, inya we na uriiru uti muntu erire awika. Na nawatire mantu amaingi, na gwakara uu nandi. No utemukire ntuku iu mono? Nandi ndi ukiona tute mukake ndacitukire bunene mono na ndamatuka mono. Uturo bukuthira. Ndona nandi uturo bukuthira nontu nturaa kwigua nyamu ciumaira na mono mono ya njou iciumaira, mbiti ingi, mbiti ng'au iciumaira, nontu kinya itukaribianite na mwithu mono. Ku KWS bekwija? Inya KWS bategerere ona na twari, inya bo beutegera no bonere ni nyamu iri au simba. Bejire na nare? Ii, bejire inya bo na ara bekuya na ibonere inya bo isimba iu iri ariku, iri au mauene. Ii, ni inya bo batwira tumari. Indi ibacwire bo bomba gukaribia simba iu kenda bamiona bwega. Bewite service ya nyumba iu, bacoka bathiurunka, batonyera nyumba kenda beja utegera ndicene ingi iri au. Era ndicene bona batikwona mwiri. Nandi riria bajukirie njukumu batura na nja, beja, umwe amwe kutegera aria au mawene jau, ona buru atikwona mwiri, amwe nandi keje yokui, buria igaukirani nawe, amirathe. Riu yokui, iria onere kiratasi kiria ariku, kiria au na nombere kurita kiratasi kiria, na inya antu bangu babaria nontu antu ibaingi, baingi ibwea nontu uti muntu eja aria akwona ati simba iria ariku, iria au mawene. Nandi iria baritire kiratasi, antu bakujira boni kiratasi, indi ya mwana bou, antu babaingi mono ibaritie mantu jao mianya mianya, bakauga, omba kwithira simba yario, mantu jeja jakarika, jacenjia, ja kiratasi. Ii, mantu yote kumenya mantu ja antu ibaingi ya mono, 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 ta antu ja nandi thaa ii. Ndi thaa ii menya kiratasi kiu kiombite, yani mantu jombite, yani kutrendi mono mitandaone nau. Mantu jakamenyekana, nandi ibukwakarire uu. Lakini ikwega nontu ikwonania, inya ndona imenya KWS ikiuga ibwega, iki appreciate akari ba naaja na mono mono ja ugwe. Nontu ukeja utonere simba iria uthugania wita uja nkomango aria umigera, uu ikwonania you are vigilant. Ii, tathwanirie uni kwikia nkomongo na inya uria mukuru andetire o mbere, ndamwirire ukamiringithia nontu no miringithie igatugorwa tutamba gucwa antu bangi, kuria bomba gutwokwa nontu simba gutworwa itithira ndagika imwe, itatworwa tu baili. Kinya uria bathatu ambire tutiane na nyo na twicithawa twika tutikwenda gukara mono. Riu bwaragia na gasauti ka nthi. Twaracia na gasauti ka nthi nontu tutikunyurana, tutikeethia, yani itikatwigwe, itatwigwe. Murimi, antu bekumenya i kiratasi, ni ata Antu bekumenya i kiratasi bathekere mono, na bangi baria ara, na antu baria bauga, iu omba kwithira simba inya yukari au, yaluka ya kiratasi, nandi antu ibathekere mono bamwe, na bangi beja kubiringa mbica, baringa mbica cio, bamwe be posti, bakelesana abo simba yukari iri au mawene, yaluka ya kiratasi, nandi we mantu jaingi mono. Twire uria witagwa, igwe muthaka o Njeji. Iri marietwa jakwa mbitagwa Edwin Mwiti. Na ni muthaka wa Njeji. The first born. Riu thaai tukumagara kidogo kwi group twithaga twinayo, the self group ya kurithia makuyu. Kumenya riu my brother akundingira ambira kwi nyamu akona atikumimenya wega. Ndamwira, "Ge ncokange group ndombe rutha, mbije mbone ni atia." Riu nkija nagwe ndambite gukira ntomba kwira antu wega, ndauga mbambe mbije nconfirm. Kukinya riu nkija, ndamwithira ngitini ambira atigatonye na bikibiki, ntonyere kaiti aria. Tukwija nkiraitha ndethira na no simba ndamba umakania ndaringira former chairman uria twithaga twi nawe, ethawa wi chairman Uthumbi. Nontu nawe ari akui na obisi iji cia KWS na Kenya Forest. Kenda no ukomba ku associate na baba forest, kenda nabo baringira bau ba Kenya, ba KWS. Omera riu nkubaringira nio acokire nawe ambira ndinge mbica, ndamwira nani ni nkwigua uu aria riri, tiumba umiringa mbica kuringana na buria ikari. Omera ni ambirie karanirie na ba KWS beje. Omera kuma riu twakara tukira antu batikathie o kana baringa gituma iria ingi ija kumbuthukania na antu. Ii. Nkwimagine ngira ikumbuthukania na antu. Omera riu ni twathia tukarithiria turi o aria tugacoka kairi. Riu na kuringana na aria twari gutai na network. Riu uria aringire thimu na aringire my sister na etagirwa Chogoria Hospital. Ibo na waromba rutha ringi kinya naa noe twakinyaniria noe naa kairi. Alafu? Na riu tiria riu twacoka kuringa thimu riu tumba gucoa bo ringi tumba gutethania. Simba ikejirwa. Ii. Mbere antu beja kwingi kenda ethwa kugwatwe, ijukirwa ni bene. Ii. Ni umea riu kuma au niro riu antu bacokaga kwija babaingi. Ii, bakabanira na antu riu tukambiria kuingira antu batikeje babaingi naja. Ii. Riu kuma riria riu twaringaga nkaringa na my mother, na riu kenda riu aumba kuma nau twari kenda. Ni mbitawa Mary wa Mugambi, kuma sub-location ya Kiangwa, location ya Kiangwa, Igoji West Ward, Imenti South Sub-County, constituency ya South Imenti. Kambuge kwi tariki 27, nitwetire tour na gikundi gitawa Avocado Champions Group, kiria gikara kithaira kina gikaro Ntemwene. Na riria chamania tubangire tour, nitwetire kuthoma mantu ja kwanda avocado, gukuria, kwendia, na kinya buria jendagua rwongo. Na nitwetire twatinda tuthomete, na tweta kinya pack house, na tugwita pack house ni twathomithirue buria baguraga, buria bathambagia, na buria bangirinda, na buria bapakaga, na buria bendagia, mwanka jagakinya Europe. Na kuma au, nontu bwa twetire lunch no na twakara mono, mwanka gwatuka, gwatuka kwagia kintu 6:30, twaikua nasari, tweta kugura miti ya avocado. Nitwetire twagura miti, ndagura miti 20, bangi muntu agura o iria akwenda. Na tukiguraga uu, au nasari baria bario ni baiji miti ikendua, ni bari na into bibingi bia gwikira. Na riria twagurire miti, twari na muntu wetawa Cyrus Mawira, uria twetite nawe kuma rutere ruru, ni aritire miti na ajukia amipaki, na akumipaki ekirwa ngarine, na agwikirwa ngarine, ni twejire twakinya Chogoria gintu thaa 3, na tukinya Chogoria, twekwa nthi Chogoria, nabo ba proceed beta mwanka Ntemwene, kuria bangi baikitue. Na tukujukia, ajukia ngari ekwa, twekira miti iu ya avocado ku ikiri gi makaratasi jau jaandiki Carrefour, nindi nkwona ni ekire, lakini uti muntu wagia abari ni mbia iringi kana ni mbia irio, nontu twagerairwa kwina mundu neekira, na tweja na mundu, na tukinya, noka twajukirie miti yetu, tweka aa gatigati ka nyomba na maua, lakini kwina gispace kanini keyo, na tugwika miti, ni miti iji kiratati kiria twekire, tutamenya kana igichori simba. Noka twekire miti o uu, na tukinakira, ndauga nkanda riria nkona kanya. Jumatano ndeta ngurupune ingi twitaga ya kurithia samaki, ni turithitie trout fish, kuntu gwitawa Kirangi, ni no turithitie. Twina au, ni ndatindire ntikumenya kana kwina nyamu gwakwa. Nontu muthaka nawe nkumutiga, uria twithagira twi nwe aguntethia wira, noka ejire akinora kibanga, ntemi agwa. Ntemi ikugwa, ko aoja ntemi. Akioja ntemi, noka onire kiongo gia simba kimutegerete. Ni ageririe kundingira thimu, lakini itingitonya nontu kuria twari gutari na network. Mwanka thaa 9 cia muthenya, nirio mwekuru umwe witawa Susan, thimu ewe itonyire network. Yani yagia na network yaringirwa, nirambirire kwina nyamu gwakwa. Ni antu bau twari nabo bambira nontu inderire i simba, ndabera guntu kuu kwina simba, ni ntikinya na ntiana njeu. Na ndaregera nau mwitune. Mwanka ndanenkerwa mwekuru uu wetawa Susan, na mukuru ungi wetawa Paulo, bandeta. Ndabera indi ni ntikinya nja, ngakarira au kwa muturi. Na nio ndejire ndakarira kwa Muturi, na ndethira antu baingi baingi, indi ni barigiritue gutonya ni askari. Batatonyete, lakini baujurite nkuruki ya antu 500. Nani ni ningwa ndainainaga kwinaina na ndauga, "Iu nja ntimikara na ntitonya." Mwanka askari ba KWS riria beejire, bakwija ndetwa ni civil, nderwa mbije nenkanire cabi cia nyomba, nikenda batonya nyomba, bategera a kwi ndigicere aja, boona simba iu nontu itikwoneka mwiri, ni kiongo akikwoneka. Bauga bategere au boone mwiri jwa simba iji. Nirio boonire miti ya avocado ikiri maratatine ja supermarket. Nirio baumagarire, na bakwija, nirio beerire baria bari oome, babeera, "Ti simba, ni avocado seedlings ciikiri maratatine macori simba." Kuuma au nirio baritire, barita maratati jau bongwa, na boonia antu jena avocado, na bacoka antu batheka, beeta. Nirio ndacokire, anene bambita ndeeja, twakara nabo aja nontu ibakiraga antu beeja gutonya, nontu antu ba muntu ni baijire a gwakara giuntu ta kiu, no bauge imarogi winajo, bakineja kwithiria gwaku. Riu askari ni bakarire igita iraja mono na munene, mwanka gwatuka, na kinya askari ba KWS ni bakarire batigira antu bagwita. Nirio beetire, ndacoka ndatigwa na askari na munene wa Kiangua sub-location. Twakara nabo mwanka gwatuka, bacoka batwira riu ni sawasawa, kabete. Antu bonthe batamenyire, baria beere akwa ni beereirwe ni kiratasi, na kwina bangi, utiji ona utiaga antu. Utiaga antu bakwona ti kiratati, ni nyamu yongwa. Nontu kweo bakuuga thaa iria ndejire ndanenkanira cabi, nirio yacenjirie yatuika kiratati. Kwina bangi bakuuga ni into biene ntinenkanirite, nibio biejiri ni simba. Kwina bangi bakuuga ni simba mbikite ya ukaria nja. Kwou kwi antu bena opinions ciao mwanya mwanya. Na baria bari Akristiano ni bagumpumiria nontu ni ndi mukuru wa kanisa, na kinya cibu wengwa akwonjiwa ni augire ni aiji na mma mwekuru uu atithira ekite into ta biu nontu ni mwonoku. Na ni ka ngukujira Jesu ni aitaga ngugi na akenda gukiria muntu amukagiria na njira mwanya iria antu batingithugania. Ini ni undu ungi na Jesu na ntikumaka nontu uti uma bwio. Na kinya antu baingi ibakuuga bena maratati ja jau guku. Ii. Riu ntikumakua niuntu ni nteto itio. Ii, na kuuma au kinya kwina bangi beejire, MCA ukwenda kurungama thaa iji, mwari ukwenda kurungama, atumi ni atumi kuuma Nairobi. Na akwija, ni atwirire gatumi Nairobi neeja oona, na ndamweresa rugono ta ruu, na bategera bakona isimba uu, lakini nukumea batheka nontu i kiratati, na barita na baringa kiratati mbica na bagituma nau batumi, na nau batumi ni ndingiri thimu, na nderwa muthaka uu woonire simba iu ya karatati, bakamwikia tua, na ndimwikie, na Monday, Monday tugakuria aja, twite, ni batwirite bagatwaa guntu gwa kurara Nairobi. Twarara Tuesday, turoke gwikua Masai Mara, tukone simba, tutige kuuga simba ya karatati ni simba. Na twerwa tugakara ku ntuku ithatu twone simba bwega. Riu utikwona. Still, ona ba KWS ni bakundingirite, na gwatuika onayo kwina tu engi ya gwikua park. Riu ni matembezi, matembezi. Na Ngai ethaira ena mubango. Ima. Ima. Na turona inya story utumite Kiangu etonya BBC. Ni atumirwe ni anene betu. Nontu riria baonire ikiratati, na kinya antu ba KWS nabo no boonire na baandika ripoti, nironanagua kinya kwa Weru Utuku. Ingi ripoti iria baandikire, nontu no mwanka baandike ripoti buria boona. Riu kiu kio gigutuma twirwa tugaikua park. Kwona simba bubwega, tutige kwona simba cia maratati, tugaa ni simba. Tutige gukira simba cia ucora. Ii, tutige gukira simba cia ucora. Na ngacokia nkatho, nontu ona bau bakwaria uria bakwaria, noka bakuntharima. Ni baututharima, na nikio gitumi tugaikua. Ii. Ii, utikwona utingita tu Maasai Mara. Ntingita na ntakinya no. Kiratasi kiu nandi gikuuma au kana? Ah, kiratati. Ojo nakio twone. Kiri o aja. Riu simba. Kiratati nikio ki Lakini it is somehow brighter. Kia gifindite igukara igweria manager. Iyu ni area manager. Twere riitwa riaku kenda utwelezanga uria nagwe umenyere igunda, igundu. Simba gucora. Uni mbitagwa Zakaria Mbwiria, area manager, Kinyana sub unit, Kiango location, Kiango sub location. Noni mbithagwa ndi chairman wa area manager ba Kiango location. Kambwe kuri Jumatano, kintu thaa 7, ndarigwe thimu ni muturi umwe wa ntura iji, ambe kurekana simba nturani. Ndarigwa kwanja. Bo ndaigua ndamakania mono. Ningira muntu nyumba kumi. Nontu natwi, twaturinga ripoti untu bwa twonete na metho metu na bwa tukujirite. Ni wa within wa. Ndamuringira thimu, nimathinyika kwa Mrs Mugambi, athirwe simbi kuria kathwa inokanete nao, ethwe no ambire kenda ndinga ripoti. Niejire na mpwi, akoja mbere kumiona, ni mami mauani. Ndamuria uma, uma kuna simba iri yongwa, ambia niyo yongwa, na iyo. Ndamuria nontu kwambira riu no munene ri, riu kwa ripoti riu. Ndakieta garia, ndingecha chief thimu. Tumamure kuna simba nturani, na munene mwenje kwa kuthibitisa simba iyo. Amburia uma, ndamwira ii, ndamwira nderwa iyo, na ngutikia nontu ni munene ambira. Ambe charinge thimu. Riu nandite kiria ndajukirie ta munene, kana njire ni ningwa riu. Nkuja ni ningwa, twategera tukayogonia, twategera twi aria, ngutigana no ma ni simba yo ngunani. Ndamuniga thimu kairi. Ndamwira, "Munene, simba iku?" Simba iyo, na irugituni rwa mucii. Rimwe namba kumuria mburia simba iu, kama mama mitigire mami wake tikana ni atia? Ndamwira, "Utimenya, mbuga, nontu ni mauani iri, pengine mbuga kana nugire utuku, ya mamira o, kana mbuga kayeja." Amburia urigwa atia ona onewa. Ndamwira nkwandia muthaka wa ngugi, ambe akinura kibanga, tuba egwire, akioja tuba, nonire simba, aigua muri jumakania, kena rutha atia? Akina kuthuka. Me nirio twakinyaniria na askari, bakiangua, post, riu tukwija bukinya bongo buja bategera bonere simba, ni bamira ngo tukaruta nene riu, ni gukaria antu. Kina batiatonye ku, batatonyi muji na, ni twariria twakira amwe na gukaria antu. Na ketha yari uma, tweja kuriwa. Tugeria kurigiria kirindi, batuge tirigirika, tabendi bukore bo bakaumira ri, aski batu turi akui, bo muga baikia ruguru na aria, ri batutiga twonaga mbi, twonaga simba yetu. Mwene nja ndingira thimu, amburia Zakaria ni gukuria. Uma kone, kakone nyamu gwakwa na mwarimu enao. Na ni gwaku ndira ijira ngutha atia? Ni ngwa nkumiona. Mwarimu ambire unja atikinya, kinya kathithua atia? Atikinya na atirara ku. Ndema mwarimu menyo kara ku no turi, kata tio turi o. Ofaiko jo kwamba jo atia? Ujone simba ile kwao, ile gwaku. Ambe Zakaria gankwire. Uri kinya kijwa risasi. Inja te uthatia. Timikinya na timirara. Koguo kuwi, tukuniga ripoti. Twetere antu ba KWS ni bejire, bambire kuja ba forest mbere. Kinya bakoja bategera bono buni simba, baringe bo bangi ona bo, babere simba. Kaita karia bejire, ni bejire benda kurutha uchunguzi bwao, kinya boka boka bakinya aria na munene wao, bauga ni simba, mwanka batwinga. Bauga, "Ithio ni teketwe na mbi, ina muntu, tubageja kumiratha, itikwe yonka, kia kwa muntu." Tukaita kabagirie gutinti baba sinzi baba bagaturia atiri, indi simba ikinyite kugaragara. Ka simba ikari atia? Baria bakuga nio. Indi ka simba ikari atia? Simba ijite kugaragara. Mene ba kuringa ujuzi bwao, nio bagirie kuthiuruka, bathiuruka, bathiuruka. Askari umwe ejira ugwa mami na kiu na mucinga juju kweni. Ungi no mukabirite. Atonyire mucinga, ugwa garagaria mucinga. Amba gukuthuka. Acoka o kairi. At long last, nio betirie sabi, batonya kanisani au, batonya bategere beu bona ti simba, bona karatasi. Nio betirie batonya karatasi. Kinya boka bathikia mwanka bamba kugwa. Ontu kinya kugwa baba ina kinya bo bongwa ene. Batetikagia. Bukagoma ni simba. Iri, ti simba. Twabera karatasi ku, karatasi ku au. Katukumenya buria kirakari. Twabakinya kuthia kuria miti iria agurire we. Atatinya kumenya kethwa kiringitwe, mbica ina tiringitwe, wiche kiraigira ku, kiraigira au. Gwe twagirie kwaria antu bamwe bauga ti simba, bangi bakauga nio, ni into bia mwarimu, anga bimukaragia, kwanza baja mantu maingi mono, but twi ta Kristiano, na ta kiri Murungu. Nontu muketa siku ya kiumia mwanka ugiakinyire, nontu bia twabera iji ni reality ni karatasi, na bwitho bwiji karatasi ti mbi, ti nyambu tikake mwarimu magima mathuku, kana bumugira mantu matiagirite, kuu ni mbi, ni karatasi. Kinya chief na kinya thigari bo bageria kwoneria antu, babera ti simba. Ni karatasi mistake irari ku. Bakabera, kana twi tuga turona ni simba ri, na twi tugona ti simba. Tugona na uma ni ti mbi, ti simba. Kuku ni bwakarite ugu, na no kanendea tuwe tukabera atiri, utebu bukumira kairi. Untu kia mbere, kathira ari nyamu ni ja kuria antu baba. Tukiria gukania antu baba batikaumire, barema, tubaigiria barema, bamwe bakija kinya kuya, bakiwa bo ni njamba, bakija kinya kuya, ku prison tabu bukomira nturani kairi. Antu bakona ntuku kwina hatari. Ni bakirie ku keep distance, bete baria bari concerned, nikenda beja bageria kuona ni biongo kwendelea. Ku kwita ari nyamu, kiri karatasi, na twina uira bwa kugana kiri karatasi, na ndio kinya tubeto kwa kunde bari ona Bakenya bebone ntu, mantu memendereire mono. Itari nyamu, kiri karatasi. But kuringana bora ala kiari, kinya bwendi ona bwendi ona tambi, bwendi ona ta simba. Yeah, ni bugwa kariugu. Yeah. Na ruu ru rugono rwa Simba ya Kiangwa, Simba ya Kiangwa, na tugwatanire kiri next video. Mbitagwa Irene Karamuta Masaki. Na mbitagwa Sakari Mbwiria. Yeah. Thank you.